Kātahi anō te kōrero e whai ake nei ka tae mai ki a mātou, tokotoru nā tāngata nō Aotearoa kua mate i tētahi aitua pahi i Kenya. He ai ki nā whakamārama i roto rātou i tētahi tira nō te Kāreti o Bethlehem i Tauranga Moana. E meatia ana he takirua kua mārena me tētahi taiohi nō taua kura.